Жума Колунгас, Хайрлу Усен, Бугон Хармаш Галинан Брабинг, Духсан Учинджи Кун, Эфир Дезаман, Студия Дастер Нумен, Шевкет Аматулаев, Селям Лайм. Хромдаки Сонки Тинтуф Ве Инсан Ларнан, Тутул Масы, Русия, Харам Татар Ларна, Гиграм Алтанджи, Февраль, Арфестенде, Хурхузмах, Ичун Яп Махтадар, Буну Адвокат Николай Полозов, Бульдерда. Он от Сюзерне Кури, Ижгаль Жилер, Харам Сакин Лера, Ус Позиция Асана, Бульдер Мемеса, Ичун, Басхана, Артур Махтадар. Экабин Ундюр Синеса февральнан Гиграм Алтанда, Харам Татар Лара, Украина, Бардем Лига, Митинга на Кечерап, Русия, Ижгальне, Харшилах, Костергенеда. Российская власть реагирует на годовщину событий. Русия кемиеті екібін өндер тенесі олып кешкен вақияларының еліғына сеслене. Олар инсанлар кенеді соқақларға чықып, учил евелсі денішмелерге фұрсат олғана қанда түшін месінлер айтмасынлар деп басқа япалары. Тогда, три года назад, был шанс все изменить. Бин 35 санлы Қырымылы мемури сыңыр кечуыны белгілеген қарар яқын вақытта деңіштірілі жектір. Бұ вақытта Украина Миллет Векілі ве Межлис Рейсі Рифат Чубаров білдірді. Оның айтқанына көре деңіштірілген қарарда Қырым сакинлеріне өз шахси шейлеріні кечірме ясақлары олмамақ керектір. Менде оған мәліматқа көре, бұл қарар яқын вақытта денішмелерінен қабыл өтілмек керек. Денішмелер инсан кечуіне дегілде, шақси шейлер кечірілмесіні енгілдештірмек керек. Ижғал ұлынған Қырымдан чыққанлар өз шақси шейлеріні ічбір маниясыз кечіре білмек керекілер. Мисал орақ көчмеге естегенлер шейлеріні өзлерінен алмаға аққы олмақ керек. С-300 зенит ракеталы комплекслері БТРВ локаторлар ежгалжелер ақиярда бала мейданчығына қаршы Русия арби техникасын ерлештірділер. Русия мудафаджылар куна анда бұш еклінде қайдетілі. Балама девлетіміздің насыл техникасы олғаны мирақлы еді. Айтқанына көре ол ватан қорчалайджесі олачақ. Балам ватан кервер. Патриотично настроенный мальчик. Чтобы показать технику военную. Балама арбитехника на Костермеке чын келді. О, янған арабасы ве, эпс арбитехника на бегенді. Очень интересно, нам понравилось. Аятыңның бір парчасыны, тамчысыны бағышла Киевде, ато зонасында бұлынған Украин арбилері үшін 2 күнлік қан беру акциясы кече. Топланған қан Киевдеке хастаханелерге берілежектір. Курабие, Татлычайве и Икеев. Бушарта эрестеген ясак факторлар олмаса, ич олмағанда ярым литр қан беребілежеклер. Милена Киевли Оджапче. Акцияға достынен берабер келген. Мне первый раз даем. Бызым келешимас бірінші дегілдір. Бір да ярдым етмеге естедік. Чем можно допомогать? Элінден келген шекілде ярдым етме керек. Алина Кривой Рогдан келген студент. 19 жашындаки кыз энде экинчи кире кан бере. Украинанын корчалажаларына ярдымчы олмак истей деп айта. Бу вакыя янындан кече алмадым. Украинанын шымдыки алында аз болса да ярдым этейм дедим. Бир шей япмак куванчлы бир дуйгу. Олар бізді қорчалайлар, минидарлык оларак бізді бир шей япмалымыз. Бұл қан беру акциясы әнді 2 күнден берлі девам еті. Тешкілячылар хастаханеде ән аз 100 литр қан жолынанжақларына өміт беслейлер. Бүгін акцияның екінші күні түневін 150 инсан жазылды. Бүгін де 150. Инсанлар сатқа көре дағытылды. Түневін аман-аман 50 литр қан топланды. Бүгін де айны мегдар олыр деп елейміз. Сегодня предбачается теж так. Бұндан дағары әрістеген яраланған арбилерге левхаларда дестек сүзлеріні де езабылейді. Келеджек қан беруф акциясы апрель айында кечерілмесі планлаштыралар. Лидия Полянская, Ислям Пинка, Заман, АТР. Москвада метро құрудшылары Өзбекистан ве Таджикистан ватандашлары наразылық акциясына чықтылар. Оларға 5-ші ай айлық бермейлер. Құрудшы шіркет пара олмағанны білдіріп, наразылық көстергенлер огынде шіркет ерлешкен бинаға кірішіні қапатып, полиция чағырған. Видите ли нормальную рабочую? Да, да.
Уника садиванда ер астында чалышамыз, ең ағырге қиын үшіні япамыз, Москвада метро құрамыз, 5-ші ай бізге айлық төлемейлер. Ешек дайын чалышасың, чалышасың, пара есе бермейлер. Ер ел бізні алдаталар, бойле адалетсізлік. Менде мында Курантам бар, ғұмыр арқадашым, балам, оларны насылыты бақайым. Наразылықларына Русия ватандашлары кечере біле, четел ватандашларына наразылық кечермеге ясақтыр. Оларға төлейжеклер, не вақыт, пара олғанда. Кележекте сізге мемлекетке кірішнен ішнен проблемалар олмамасы үшін телекесіздік месафеге чекілмеге режай дейміз. Ахмеджетте Номан Челебиджиханның хатарасына истихбарат ойыны кечірілді. Анда баллар ве бұйықлер іштірак етме имкенана сайып олды. Ойыны генч қырымтатар фальджилері тешкілеткен. Іштіракшілер Челебиджиханның тержеме алынен бағлы суалерге жевап берме керек еділер. Туневан қырымтатар халқының лидері Қырым муфтисі ве Қырым халқ джумхуретінің рейсі өлдірілгеніне 99 ел олды. Біздің яшқарымыз Номан Челебиджихан ақында, оның язылған шейлер ақында, оның сияси тарафтан япылған шейлер ақында білелер мі, ёх мі, білмек істедік. Ве әбетті бөлеліктен оның қатырасыны анмақ істедік. Номан Челебиджиханның биографиясын білдім. Не вақыттығыды. Не вақыт өлді, қайда оқыды, қайда яшады, мұны әпсіні білдім. Асылында өйле викториналарда, өйле мерасимлерде, ярышларда іштірақ өтменге бек севе. Әр вақыт өйле бір Ильяны шетсе, имкенім олса келем, іштірақ өттем. Бұл мерасимден чоқ мәлімат білді. Осы атқа азырылған соңки хабермыз еді. Жұма күн епіңіз үшін қайырлы ішлерінен белгіленсін. Дайыма, атырылы олыңыз, Невбитеке айларымызға қадар қорыш кенже.